flèche. Germain, venu de vos royaumes, avec un détestable espoir, voyez-vous ce cœur de fantôme qui semble sortir du ciel noir? Blême sur les vagues ténèbres, il souffre d'horribles tourments, en voyant vos exploits funèbres, et ce sont les grands Allemands. C'est Herder et c'est Kant, génie, parmi le peuple des esprits. C'est Lessing, dont vos gémonies excitent le noble mépris. C'est Goethe, dont le front splendide survaut comme un astre éveillé, qui de son regard de cronide vous foudroie, et c'est après lui. Ce roi d'une foule éternelle, ce pur, ce glorieux Schiller, baissant jusqu'à vous sa prunelle, d'où jaillit un farouche éclair. Ô Germain, que vos rois se louent de recoudre leurs vieux états, ces divins spectres des aveux, leurs lauriers et leurs attentats. Et lui, ce poète lyrique, dont la muse avait déchiré toute leur pourpre chimérique, lui, le Prussien libéré, Anne, le fils d'Aristophane, sous le succès empoisonneur, voit, comme une fleur qui se fane, se sécher votre antique honneur. Et, comme vos hommes de proie vantent leur triomphe, s'il est, en son inextinguible joie, il en rit, comme un dieu qu'il est. Puis le front tourné vers la horde que mène Monsieur de Bismarck et son vieux maître, il tend la corde effrayante de son grand arc. Et, visant leur cœur de glace, vengeur dédaigneux et serein, de sa main charmante il y place une flèche lourde d'airain. Oh, si ce n'est lui, c'est son ombre qui fait cet exploit d'Apollon. Archer vainqueur sur le tas sombre, plus rapide qu'un aquilon. Il lance la rime avec joie, en secouant ses cheveux roux, et dans l'air s'envole et flamboie le messager de son courroux. Ah, vos maîtres à l'âme sèche, ils emporteront dans leur chair le dard aigu de cette flèche jusqu'au pays qui leur est cher. Les conquérants, bouchés en fête, se plaisent aux charniers sanglants, mais le justicier, le poète, leur décoche le trait sifflant. Et c'est pour toujours qu'il les blesse. La morsure du fer vermeil s'empare d'eux et ne leur laisse jamais ni repos ni sommeil. Éternel outil de martyr, même dans le songe enflammé, la cruelle flèche du rire accroît leur mal envenimé. Et la puissante main d'Hercule ne leur ôterait pas du flanc le dard terrible et ridicule qu'ils teignent toujours de leur sang.